first marhay na banggi po sa Indugabos. Iandam niya po niya to sa diri sa dikit na oras po ng tanapuan Grand Marian Procession. Hello? Marhay na banggi giraray sa Indugabos mga tugang. Ngunyan na pagkabanggi sa tuyang ipinapadagos ang satong pagtaong honra kay Virgen Maria sa titulong Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Ini sarong espesyal na gawe nyatong mga taga-Nabua, tanganing tauan nyato nin honra ang satong mahal na ina sa paagi kan pagpamibi kan Santo Rosario. Idulot nyato sa lambang banggi na sa bulan nin Oktubre sa pagpamibi na ini kan Santo Rosario bilang sarong parokya asin mga man bilang sarong familia para sa mga minasunod na intensyones. Enot, an para sa kaburnyugan asin pagkasinarabotan o rugman gayo digdi sa tuyang nasyon. Ikadua, na ang mga lideres kan sa tuyang nasyon tawan nin pagpapahalaga ang dignidad kan buhay asin ang panghuri na kita gabos danay na magpamibi para sa katuninungan kan sa tong nasyon. Kasaro kan mga angheles asin arkangheles sa kangalangitan sa maugmang tingog awiton nyato an awit sa pagtuon. Matindog po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, singkan Ake, singkan Espiritu Santo, an kagurangnan mapasaindo. Pirito,
mamibi kita. O Diyos, burabo ning gabos ng karahayan, ika nagsabi kung sa may duwa o tulo na nagkakatiripon sa imong ngaran, yaon ka sa kaibahan ninda. Warasi kan sa imong bendisyon, ang samuyang pagtiripon asin pagprosesyon ngunyan, mantang samuyang tinatawan, nin kaumawan ang samong mahal na ina, si Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Inilugod magin samuyang dalan, tanganing sa paagi niya, mas lalo nyaming madbidbiran, asin kamutan, an sa iyang bugtong na aking si Jesus na samong kagurangnan, ngunyan, asin sagkod paman. Amen. Amen. O Maria, pinangidam, na dainaulakitan, kan kasaalan na orihinal. Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. Altogether, I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father. From thence shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ngunyan, isusunod niya to ang pagprosesyon, sa habang pagprosesyon, sa tuyang ipapadagos, ang pagpamibi, kan mga misteryo, kan Santissimo Rosario. Maglakaw kita, na bukas ang puso, daraan pagkamot, kan sa tong mahal na ina. Isusunod po niya to ang pag-prosesyon. Holy Cross, Caretaker, Confraternity of Holy Cross. Ang banal na krus, pinapangataman asin kan Confraternity of Holy Cross.
San Jose na pinapangataman kan militante family. O paladan na San Jose, ipamibi mo kami. Bambina Maria, na pinapangataman kan Fahap family. Bambina Maria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! La Niña Maria, na pinapangataman kan Dichoso Carrion and Saison family. La Niña Maria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of the Annunciation, pinapangataman kan Oliva family. Viva la Virgen! Virgen de Peregrina, na pinapangataman kan Almendras family. Ipamibi mo kami. La Pieta, na pinapangataman ni Mr. Ryan Gongona. Viva la Virgen! Nuestra Señora El Dolor de Murcia, na pinapangataman ni Mr. Roy Britannico and family. Ipamibi mo kami. Virgen de la Amargura, na pinapangataman kan Veloro Portuguese family. Virgen de la Amargura, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Nuestra Señora del Amar y Perdon, na pinapangataman kan family of the late Salvador and Felicitas Estadilla. Nuestra Señora del Amar y Perdon, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Virgen de Alegria, na pinapangataman kan Oraa family. Virgen de Alegria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de la Asunción, na pinapangataman kan Bibonya Elegado family. Nuestra Señora de la Asunción, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Maria Santísima Reina del Cielo y la Tierra, na pinapangataman kan Mamansag Sagada family. Maria Santísima, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Virgo Prudentissima, na pinapangataman kan Alarcon family. Virgo Prudentissima, ipamibi mo kami. Nuestra Señora Espejo de la Justicia, na pinapangataman ni Mr. Lucas Agustos L. Musa. Nuestra Señora Espejo de la Justicia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Mary, Vessel of Honor, na pinapangataman kan Parinya family. Mary, Vessel of Honor, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Rosa Mystica, na pinapangataman kan Parish Catechetical Ministry. Rosa Mystica, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Grace, na pinapangataman kan Camarines Sur Polytechnic Colleges. Our Lady of Grace, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Nuestra Señora de la Porteria, na pinapangataman ng San Jose Barangay Pastoral Council. Nuestra Señora de la Porteria, ipabibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Guadalupe, na pinapangataman ng Obrero Family. Nuestra Señora de Caridad, na pinapangataman ng Tominyo Bonita Family. Nuestra Señora de Caridad, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de los Remedios, na pinapangataman kan Bicaldo Parinya Family. Nuestra Señora de los Remedios, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Immaculate Heart of Mary, na pinapangataman kan Apostleship of Prayer Ministry. Immaculate Heart of Mary, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora del Pronto Socorro, na pinapangataman kan Lazarte Family. Nuestra Señora del Pronto Socorro, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Del Carmen, Taliera Family. Del Carmen, Talier Family. Talier. Our Lady of Del Carmen, na pinapangataman kan Talier Family. Traffic pananggad. Nuestra Señora del Carmen, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Perpetual Help,
na pinapangataman kan Dichoso Bersabe family. Our Lady of Perpetual Help, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgen de las Flores, na pinapangataman kan Igia Cortero family, Nuestra Señora Virgen de las Flores, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa, na pinapangataman kan Abagat Disquetado family, Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Salvación de Tandaay, na pinapangataman kan Banyal family, Nuestra Señor de Salvación de Tandaay, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Antipolo, na pinapangataman kan Antipolo Barangay Pastoral Council, Nuestra Señora de Antipolo, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Salvación Huruan, na pinapangataman kan Hornales family, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady Immaculate Conception, na pinapangataman kan Mendoza family, Our Lady Immaculate Conception, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Fatima, na pinapangataman kan San Esteban Puro Barangay Pastoral Council, Our Lady of Fatima, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Lourdes, na pinapangataman kan Lourdes Yang Barangay Pastoral Council, Nuestra Señora de Lourdes, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Candelaria, na pinapangataman kan Saraspe Passion family, Nuestra Señora de Candelaria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Angustia, na pinapangataman kan Sacrifice Chapel, Our Lady of Angustia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Our Lady of Peña Francia, na pinapangataman kan Our Lady of Peña Francia Association. Our Lady of Peña Francia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Katipunan, na pinapangataman kan Our Lady of Katipunan Association. Nuestra Señora de Katipunan, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora del Santísimo Rosario, na pinapangataman kan Roy Oñate family. Sinabi mo na? Ha? Dulo. BBJ. BBJ. Nuestra Señora del Santísimo Rosario, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Militante family. Pagloob kayo doon, ano? Maugma niya tong sabaton ang titular na patron kan nabua, ang banal na krus, na pinapangataman kan Confraternity of the Holy Cross. O banal na krus, giyahan mo kami. Si San Jose na pinapangataman kan Militante family, o paladan na San Jose, ipamibi mo kami. Nuestra Señora Bambina Maria, na pinapangataman kan Faja family. Bambina Maria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora La Niña Maria, na pinapangataman kan Dichoso Carrion and Saison family. Nuestra Señora La Niña Maria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Asuncion, na pinapangataman kan Oliva family. Nuestra Señora de Asuncion, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgen de Peregrina, na pinapangataman kan Almendras family. Nuestra Señora de Virgen Peregrina, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
La Pieta na pinapangataman ni Mr. Ryan Gongona. O ina, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora El Dolor de Murcia na pinapangataman ni Mr. Roy Britannico and Family. Nuestra Señora El Dolor de Murcia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgen de la Amargura na pinapangataman Candeloro Portuguese Family. Virgen de la Amargura, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Si Manny Arden, isulod yung sa Paginagibuan. Talyer. Amo. Paginagibuan. Nuestra Señora del Amar y Perdón na pinapangataman kan family of the late Salvador and Felicitas Estadilla. Nuestra Señora del Amar y Perdón, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgen de Alegria na pinapangataman kan Oraa Family. Nuestra Señora Virgen de Amar de Alegria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de la Asunción na pinapangataman kan Begonia Elegado Family. Nuestra Señora de la Asunción, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Maria Santísima, Reina del Cielo y la Tierra, na pinapangataman kan Mamansag Sagada Family. O Maria Santísima, Reina del Cielo y la Tierra, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgo Prudentísima, na pinapangataman kan Alarcon Family. Nuestra Señora Virgo Prudentísima, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Usog ka na siya. Walang kaninulong kita. Nuestra Señora Espejo de la Justicia, na pinapangataman kan ni Mr. Lucas Augustos L. Musa.
Nuestra Señora Espejo de la Justicia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Mary Vessel of Honor, na pinapangataman kan Parinya family. Tatlo si Luke. Mary Vessel of Honor, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Rosa Mystica, na pinapangatawan kan Parish Catechetical Ministry. Nuestra Señora Rosa Mystica, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Sa Order of Grace. Ito na. Si SPC. Dapat. Amo na yun. Nuestra Señora de Gracia, na pinapangataman kan Camarines Sur Polytechnic Colleges. Nuestra Señora de Gracia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Nuestra Señora de la Porteria, na pinapangataman kan San Jose Barangay Pastoral Council. Nuestra Señora de la Porteria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Caridad, na pinapangataman kan Tominyo Bonita Family. Nuestra Señora de Caridad, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de los Remedios, na pinapangataman kan Bicaldo Pariña Family. Nuestra Señora de los Remedios, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Immaculate Heart of Mary, na pinapangataman kan Apostleship of Prayer Ministry. Immaculate Heart of Mary, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Fatima, Nuestra Señora del Pronto Socorro, Yater Abagat Family. Nuestra Señora del Pronto Socorro, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Mother of Perpetual Help, Nuestra Señora del Carmen, na pinapangataman kan Talyer Family. Nuestra Señora del Carmen, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Perpetual Help, na pinapangataman kan Dichoso Bersabe Family. Our Mother of Perpetual Help, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Virgen de las Flores, na pinapangataman kan Igia Cortero Family. Nuestra Señora Virgen de las Flores, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Nuestra Señora de Medalla Milagrosa, na pinapangataman kan Abagat Disquetado Family. Nuestra Señora de Medalla Milagrosa, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora Salvacion de Tandaay, na pinapangataman kan Banyal Family. Nuestra Señora de Salvacion de Tandaay, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Antipolo, na pinapangataman kan Antipolo Barangay Pastoral Council. Nuestra Señora de Antipolo, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Salvacion, Horoan, na pinapangataman kan Hornales Family. Valiente Hornales Family. Nuestra Señora de Salvacion, Horoan, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady Immaculate Conception, na pinapangataman kan Mendoza Family. Our Lady Immaculate Conception, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Our Lady of Fatima, na pinapangataman kan San Esteban Puro Barangay Pastoral Council. Our Lady of Fatima, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Lourdes, na pinapangataman kan Lourdes Yang Barangay Pastoral Council. Nuestra Señora de Lourdes, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Candelaria, na pinapangataman kan Saraspe Passion Family. Nuestra Señora de Candelaria, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de la Angustia, na pinapangataman kan Sacrifice Chapel. Nuestra Señora de la Angustia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Peña Francia, na pinapangataman kan Our Lady of Peña Francia Association. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Nuestra Señora de Katipanan, na pinapangataman kan Our Lady of Katipanan Association. Nuestra Señora de Katipanan, ipamibi mo kami. Viva la Virgen!
Nuestra Señora del Santísimo Rosario, na pinapangataman kan Roy Oñate family, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, ipamibi mo kami. Viva la Virgen! Maugmanyatong sa batot ang imahe ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Viva la Virgen! Sa tuyang tapuson sa tuyang pagprosesyon sa pagpamibi kang litania kay Birhen Maria. Lord have mercy on us. Lord have mercy on us. Christ have mercy on us. Christ have mercy on us. Lord have mercy on us. Lord have mercy on us. God the Father of heaven. Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of the Church. Pray for us. Mother of mercy. Pray for us. Mother of divine grace. Pray for us. Mother of hope.
Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. cause of our joy, Pray for us. spiritual vessel, Pray for us. vessel of honor, Pray for us. singular vessel of devotion, Pray for us. mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. house of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. gate of heaven, Pray for us. morning star, Pray for us. health of the sick, Pray for us. refuge of sinners, Pray for us. comfort of migrants, Pray for us. comforter of the afflicted, Pray for us. help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of families, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Grant, we beseech you, Lord God, that we, your servants, may rejoice in continual health of mind and body, and by the glorious intercession of Blessed Mary, ever Virgin, may we be delivered from present sorrows to delight in joy eternal, through Christ our Lord. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Santa Dei O Genitrix, dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matres Mariae cupos et animam, ut digno filite habitaculum epicemiretur, Spiritus Santo operante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eos via intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iumdem Christum Dominum nostrum. Amen.
Divinum auxilium maniat semper nobisco. Amen. Ngunyan po sa tuyang hinanyugon ang mga mensahe nin pasasalamat. Hello. Sa ngaran po kana parokya kana Holy Cross, kakanatong Paris Priest, Father Albert Aurelio, kaibana na si Father Larry Nagales and Father Pepe Pimentel. Nagpapasalamat po kami, ipinapasasalamatan na mo. Unang-una po ang Local Government Unit of Nabwa sa pag-sponsor po kana sound system ng gabi. Si Mrs. Victoria Palasi, Mr. Paul Damot for the decoration of stage, Ana Social Communication, the Nabwa Band, headed by Mr. Kyle Cernande. Sa mga acolyte po, salamat. Ang worship committee na pinangungunahan po ni Brother Babat Parinya and Manay Arlene Cortero, salamat po. Sa mga nagtabang po kanang po, na naging successful po ang 4th Grand Marian Procession sa Dinabwa, sila si Wikwik Portugues, Francis Sagada, hanggang Carl Alarcon. Salamat po kaninyong gamin. Antong PNP, salamat po sa pag-asikaso po kana pagmartiner kana traffic po sa kana prosesyon na gumawa na ginibong. Salamat po kaninyong amin. Sa ngamin po nakamareros, inagaataman, kana imahi, kana mga manlain-lain ng ngaran ni Santa Maria, salamat po kaninyong amin. Viva la Virgen! Announcement po. Udma pong gabi, ipapadagusta ang pagsanto Rosario sa loob kan simbahan, pakatapos po kan misang alas 5:30 sa pagkahapon, ninhuli po ta Domingo. Ang sponsoring group po, iyo po ang mga minasunod. Missionaries Families of Christ, Family Ministry, Women for Christ, asin and Parish Renewal Experiences. Liwat, inimbitaran po na mo kamagabos na makisumaro sa satuyang pagsanto Rosario digdi sa satuyang parokya. Pakatapos po kan final blessing, iniimbitaran po ang gabos ng mga kamareros na magdigdi po para sa picture taking. Salamat po. Liwat bago ang final blessing, bot ko lang pasalamatan ang satuyang chairman as in coordinator kang Fort Nabwa Grand Marian Procession, si Brother Richard Passion. Palakpakan niya to siya. Siya po ang sa likod kang gabos na ginigibutan ngunyan sa pag-coordinate, pag-imbitar, as in tangani na maging makahulugan ang satuyang pagselebrar kan kapiyastahan kan satuyang mahal na ina sa titulo Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Ngunyan po ang huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession, asin mga merito kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Bendisyonan kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang satuyang pagprosesyon, lakaw, asin darhon nindo, ang pagkamot, asin katuninungan, kan satong mahal na ina. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora del Santísimo Rosario! Viva! Si mga kamarero po, madyan na po sa tubangan for picture taking.